Sálmur 29. Tjáið drottni vegsemd þér Guða synir, tjáið drottni vegsemd og vald, tjáið drottni dýrþá nafni hans hæfir, fallið fram fyrir drottni í helgum skrúða. Raust drottins hljómar yfir vötnunum, Guð dýrðarinnar lætur þrumur drynja, drottin ríkir yfir hinum miklu vötnum. Raust drottins hljómar með krafti, raust drottins hljómar með tign. Raust drottins brýtur sundur setrustré, drottin brýtur sundur setrustré á Líbanon. Hann lætur Líbanon fjöll hoppa eins og kálfa og Hermon fjall eins og ungan vísund. Raust drottins klífur eldsloga, raust drottins lætur eyðimörkina skjálfa, drottin lætur Katis eyðimörk skjálfa. Raust drottins lætur hindirnar bera fyrir tíman og gjörir skóana nakta. Og allt í helgidómi hann segir, dýrð. Drottin situr í hásæti upp yfir flóðinu, drottin mun ríkja sem konungur að eilífu. Drottin veitir líð sínum styrkleik, drottin blessar líð sinn með friði. Sálmur 30. Ég tigna þig drottin því að þú hefur bjargað mér og eigi látið óvini mína hlakka yfir mér. Drottin, Guð minn, ég hrópaði til þín og þú læknaðir mig. Drottin, þú heimtir sál mína úr helju, lést mig halda lífi aðrir gengu til grafar. Syngi drottni lof þér hans trúuðu, vegsamið hans heilaga nafn. Andartak stendur reiði hans, en alla ævi náð hans. Að kveldi gistir og skrátur, en gleði söngur á morgni. En ég auði eigi að mér og hugsaði, aldrei skriðnar mér fótur. Drottin af náð þinni hafði þú gjört bjarg mitt stöðugt, en nú huldir þú auglið þitt og ég skeldist. Til þín drottin kallaði ég og drottin grátbændi ég. Hver ávinningur í dauða mínum í því að ég gangi til grafar? Getur duftið lofað þig kunngert trúfesti þína? Heyr drottin og líkna mér, ó drottin verð þú hjálpari minn. Þú breyttir grát mínum í gleðidans, leystir af mér hæru sekkin og girtir mig fögnuði, að sál mín megi lofsyngja þér og eigi þagna. Drottin Guð minn, ég vil þakka þér að eilífu. Sálmur 31. Hjá þér drottin leita ég hælis, lát mig aldrei verða til skammar. Bjarga mér eftir réttlæti þínu, hneig eyru þín til mín, frelsa mig í skyndi. Ver mér verndar bjarg og vígi mér til hjálpar. Því að þú ert bjarg mitt og vígi, og sakir nafns þíns munt þú leiða mig og stjórna mér. Þú munt draga mig úr neti því þér lögðu lengt fyrir mig, því að þú ert vörn mín. Í þínar hendur fel ég anda minn, þú frelsar mig drottin, þú trúfasti Guð. Ég hata þá dýrka fánýtt falskóð, en drottni treysti ég. Ég vil gleðjast og fagna yfir miskunn þinni, því að þú hefur litið á eymd mína, gefið gætur að sálaneyði minni og eigi ofurselt mig óvininum, en sett fót minn á víðlendi. Líkna mér drottin því að ég í nauðum staddur, döpruð af harmi augun mín, sál mín og líkami. Ár mín líða í harmi og líf mitt í andvörpum. Mér förlast kraftur sakir sektar minnar og bein mín tærast. Ég að spotti öllum óvinum mínum til háðungar nábúum mínum og skelfing kunningum mínum. Þeir sem sjá mig á strætum úti flýja mig. Sem dáinn maður ég gleymdur hjörtum þeirra, ég sem ónýtt ker. Ég heyri illyrði margra, skelfing allt kring. Þeir bera ráð sín saman móti mér, hyggja á að svipta mig lífi. En ég treysti þér drottin, ég segi, þú ert Guð minn. Í þinni hendu stundir mínar, frelsa mig af hendi óvina minna og ofsækjenda. Lát ásjónu þína lýsa yfir þjónin, hjálpa mér sakir elsku þinnar. Ó drottin lát mig eigi verða til skammar, því að ég ákalla þig. Lát hina guðlausu verða til skammar, hverfa hljóða til heljar. Lát liga varirna þagna, þær mæla drambyrði gegn réttlátu með hroka og fyrirlitningu. Hversu mikilig gæska þín þú hefur geymt þeim óttast þig og auðsýni þeim leita hælis hjá þér frammi fyrir mönnunum. Þú hylur þá í skjóli auðlitis þíns
fyrir svikráðum manna, felur þá í leyni fyrir deilum tungnanna. Lofaður sé Drottinn því hann hefur sýnt mér dásamlega náð í öruggri borg. Ég hugsaði í angist minni, ég er burtrekin frá augum þínum, en samt heyrðir þú grátraust mína ég hrópaði til þín. Elski Drottinn, allir þér hans trúuðu. Drottinn verndar trúfasta, en geldur í fullum mæli þeim ofmetnaðarverk vinna. Verið öryggir og hughreyrstir, allir þér vonið á Drottinn. Sálmur 32. Sæll sá afbrotin eru fyrirgefin, synd hans hulin. Sæll sá maður Drottinn tilreiknar eigi misgjörð, sá eigi geymir svik í anda. Meðan ég þagði, tærðu spein mín, allan daginn kveinaði ég, því að dag og nótt lá hönd þín þungt á mér, lífsvökvi minn þvar sem í sumar breiskju. Þá játaði ég synd mína fyrir þér og fól eigi misgjörð mína. Ég mælti, ég vil játa afbrot mín fyrir Drottni, og þú fyrirgafst syndasekt mína. Þess vegna bið ég þig sérhver trúaður, meðan þig að finna, þótt vatnsflóðið komi, nærðað honum eigi. Þú ert skjól mitt, þú leysir mig úr nauðum, með frelsis fögnuði umkringir þú mig. Ég vil fræða þig og vísa þér veginn þú átt að ganga, ég vil kenna þér og hafa augun á þér. Verið eigi sem hestar eða skynlausir múlar, með taum og beisli verður að temja þrjósku þeirra, annars nálgast þeir þig ekki. Miklar eru þjáningar óguðlegs manns, en þannig treystir Drottni umlíkur hann elsku. Gleðjist yfir Drottni og fagnið þér réttlátir, kveðið fagnaðaróp, allir hjarta hreinir. Sálmur 33. Gleðjist þér réttlátir yfir Drottni, hreinlyndum hæfir lofsöngur. Lofið Drottinn með gýjum, leikið fyrir honum á tístrengjaða hörpu. Syngið honum nýjan söng, knýið strengina ákaft með fagnaðarópi. Því orð Drottins áreiðanlegt og öll verk hans í trúfestu gjörð. Hann hefur mætur á réttlæti og rétti, jörðin full af miskunn Drottins. Fyrir orð Drottins voru himnarnir gjörðir og öll þeirra prýði fyrir anda munns hans. Hann safnaði vatni hafsins sem í belg, lét straumana í forðabúr. Öll jörðin óttist Drottinn, allir heimsbúar hræðist hann, því hann talaði og það varð. Hann bauð og þá stóða þar. Drottinn ónýtir ráð þjóðana, gjörir að engu áform líðana. En ráð Drottins stendur stöðugt aldur, áform hjarta hans frá kyni til kyns. Sæl sú þjóð á Drottinn að guði, sá líður hann hefur kjörið sér til eignar. Drottinn lítur niður af himni, sér öll mannanna börn. Frá bústað sínum virðir hann fyrir sér alla jarðabúa, hann sem myndaði yfir hjörtu þeirra allra og gefur gætur að öllum athöfnum þeirra. Eigi sigrar konungurinn fyrir gnótt herafla síns, eigi bjargas kappinn fyrir ofurafl sitt. Svikull víghestur til sigurs, með ofurafli sínu bjargar hann ekki. En augu Drottins hvíla á þeim óttast hann. Á þeim vona á miskunn hans. Hann frelsar þá frá dauða og heldur lífinu í þeim í hallæri. Sálir vorar vona á Drottinn, hann hjálp vor og skjöldur. Já, yfir honum fagnar hjarta vort, hans heilaga nafni treystum vér. Miskunn þín Drottinn sé yfir oss, svo sem vér vonum á þig. Sálmur 34. Ég vil vegsama Drottinn alla tíma, ætíð sé lofans mér í munni. Sál mín hrósa sér af Drottni og hinir hóværu skulu heyra það og fagna. Mikli Drottinn ásamt mér, tignum í sameiningu nafn hans. Ég leitaði Drottins og hann svaraði mér, frelsaði mig frá öllu því ég hræddist. Líti til hans og gleðjist og andlitið þar skulu eigi blygðast. Hér volaður maður sem hrópaði og Drottinn heyrði hann og hjálpaði honum úr öllum nauðum hans. Engill Drottins setur vörð kringum þá óttast hann og frelsar þá. Finnið og sjáið að Drottinn góður, sæll sá maður leitar hælis hjá honum. Óttist Drottinn þér hans heilugu, því að þeir óttast hann líða engan skort. Ungljón eiga við skort að búa og svelta, en þeir leita Drottins fara einskis góðs á mis.
Komið börn, hlýðið á mig, ég vil kenna yður ótta drottins. Ef einhver óskar lífs, þrái lífdaga til þess að njóta hamingjunar, þá varðveið tungu þína frá illu og varir þína frá svikatali. Forðast illt og gjörðu gott, leita friðar og legg stund á hann. Augu drottins hvíla á réttlátum og eyru hans gefa gaum að hrópi þeirra. Augli drottins horfir á þá illa breyta, til þess að afmá minningu þeirra af jörðinni. Ef réttlátir hrópa þá heyrir drottin, úr öllum nauðum þeirra frelsar hann þá. Drottin nálægur þeim hafa sundurmar í hjarta, þeim hafa sundur kramin anda hjálpar hann. Margar eru raunir réttláts manns, en drottin frelsar hann úr þeim öllum. Hann gætir allra beina hans og ekki eitt af þeim skal brotið. Ógæfa drepur óguðlegan mann, þeir hata hinn réttláta skulu sekir dæmdir. Drottin frelsar líf þjóna sinna, enginn sá leitar hælis hjá honum, menn sekur dæmdur. Sálmur 35. Deil þú drottin við þá deila við mig, berst þú við þá berjast við mig. Takk skjöld og törgu og rís upp mér til hjálpar. Takk til spjót og öxi til þess að mæta ofsækjendum mínum og segðu við sál mína, ég hjálp þín. Lát þá sitja líf mitt hljóta smán og svívirðing, lát þá hverfa aftur með skömm ætla að gjöra mér illt. Lát þá verða sem sáðir fyrir vindi þegar engill drottins varpar þeim koll. Lát veg þeirra verða myrkan og hálan þegar engill drottins eltir þá. Því að ástæðulausu hafa þeir lagt net sitt leynt fyrir mig, að ástæðulausu hafa þeir grafið gryfju fyrir mig. Lát tortíminn koma yfir þá þá varir minnst, lát netið þeir hafa lagt leynt, veiða sjálfa þá. Lát þá falla í þeirra eigin gryfju. En sál mín skal kætast yfir drottni, gleðjast yfir hjálpræði hans. Öll bein mín skulu segja, drottin, hver sem þú frelsar hinn umkomulausa frá þeim sem honum yfir sterkari, hinn hrjáða og snauða frá þeim sem rænir hann. Ljúfóttar rísa upp, þeir spyrja mig það sem ég veit ekki Þeir launa mér gott með illu, einsemd varð hlutfall mitt. En þegar þeir voru sjúkir, klæddist ég hærusekk, þjáði mig með föstu og bað með niðurlútu höfði, gekk harmandi, sem vinur eða bróðir ætti í hlut, var beygður, eins og sáir syrgir móður sína. En þeir fagna yfir hrösun minni og safna saman, útlendingar og ókunnugir menn safna saman móti mér, mæla lastirði og þagna eigi. Þeir freista mín smána og nísta tönnum í gegn mér. Drottin, hversu lengi vilt þú horfa á? Frelsa sál mína undan eyðileggingu þeirra, mína einmana sál undan ljónunum. Og þá vil ég lofa þig í miklum söfnuði, vegsama þig í miklum mannfjölda. Láti ég þá sem án saka óvinir mínir hlakka yfir mér, láti ég þá sem að ástæðulausa hata mig skotra augunum. Því að friðtala þeir eigi og móti hinum kyrrlátu í landinu hugsa þeir upp sviksamleg orð. Þeir glenna upp genið í móti mér segja, hæ, hæ, og nú höfum ég séð það með eigin augum. Þú hefur séð það, drottin, veri ég hljóður. Drottin, veri ég langt í burtu frá mér, vakna, rís upp og lát mig ná rétti mínum. Guð minn og drottin minn til þess að flytja mál mitt, dæm mig eigi eftir réttlæti þínu, drottin Guð minn, og lát þá eigi hlakka yfir mér. Lát þá ekki segja í hjarta sínu, hæ, ósk vorir uppfyllt. Lát þá ekki segja, vér höfum gjört út af við hann. Lát þá alla verða til skammar og hljóta kynróða hlakka yfir ógæfu minni. Lát þá íklæða skömm og svívirðing hreykja sér upp gegn mér. Lát þá kveða fagnaðarópi og gleðjast unna mér réttar. Lát þá ætíð segja, vegsamaður sé drottin, hann sem ann þjóni sínum heilla. Og tunga mín skal boða réttlæti þitt, lofstýr þinn liðlangan daginn.